Сөп, дьэ биһиги бүгүн Кыыс Дэбилийэ олоҥхону көрдүбүт. Онон мин бу иннибэр турар бу олоҥхоҕо биир эмиэ сүрүн оруолу оонньообут тыҥырахтаах Дыгыйтаан Бөҕө. Дьэрэ Гаврил Менкеров. Дьэр Гаврил, бу Кыыс Дэбилийэ олоҥхону төһө өр бэлэмнэннигит? Уонна онтон эн бэйэм санааҕар бу иннинэ оонньообут олоҥхолоргуттан кини туох уратылааҕый? Бу спектакль дьиҥинэн былырыын премьералыахтаах этэ. Онно буоллаҕына ити пандемия буолан хаалан кыайан тахсыбакка хаалбыта. Онон буоллаҕына ханнык баҕар ханнык даҕаны спектакльлартан өр репетициялэммит спектакль буолар. Өр үлэлэммит. Мин буоллаҕына оруолум тыҥырахтаах Дыгыйдаан Бөҕө диэн аллараа дойду абааһытын уола. Кинини буоллаҕына оҥорорбор Супонинична күүс-көмө буолан сүбэлээн-амалаан, маннык ыллаан, инник ханнан диэн тэҥҥэ үлэлээммит бу обраһы оҥорон таһаардыбыт. Оннуттан хайдах хатаммытын көрөөччүлэр дьүүллүөхтэрэ. Онно туох диэхпиний кэлэн көрүҥ, олоҥхону сэргээҥ, сэҥээриҥ. Аллах булуҥ, доруобай буолуҥ. Ото бу кыыс Дэбилийэ олоҥхо 2000 сыллаахха турбута. 20 сыл буолан баран 21 сылга арааһа турда. Ол туруоруттан быдан атын биһиги бүгүн олоҥхону көрдүбүт. Аныгы туохтар да тэтимнэр музыкатыгар даҕаны, хамсаныыларга даҕаны аныгы тэтимнэр киирбиттэр. Ону дьэ ити Тэтим киириитэ онтон эһиги аныгы дьон көрүүгүт дуу или режиссер инник көрүүтэ дуу? Оттон ити буоллаҕына туох ханнык баар спектакль пьеса уусанан театрга хаста даҕаны турар. Ити аан дойду үрдүнэн баар практика. Холобура Шекспир айымньылара билигин даҕаны хас театр аайы тураллар хайыыллар. Ол курдук буоллаҕына Олоҥхо театрыгар биир олоҥхо атын режиссерунан, атын артыыстарынан эмиэ турар практиката бу мантан иннин биир баар буолуоҕа. Бу тойтахха кэм баран истэҕин аайы иһин биир актуальнай проблемалары, темалары таарыйар бу ыччат эрэ буолла уопсайынан көрөөччү бэйэтигэр чугас темаларын таарыйар айымньы буолан таххан көрөөччү дьүүлүгэр таххахтаах итинник театр ити сүрүн сыала буолар. Чэ, Гаврил, эйиэхэ улахан махтал. Биһиги эн үлэҕин, хамнаскын кэтээн көрөбүт. Ол курдук удаҕан кыргыттарга эмиэ бороҕоҥҥо тахха сылдьыбыккыт. Сүрдээҕин биһиги сөбүлээн астанан көрбүппүт. Бу олоҥхо онтон эмиэ дойдутугар бу ааптар Боодьоҕус дойдутугар Уус Алдаҥҥа тахсан оонньуу диэн көрдөрүөххүт диэн кэтэһэбит. Эһиэхэ чэ салгыы айымньылаах үлэни барабыт. Кыыс Дэбилийэ сүрүн оруолу бүгүн толордо Ньургаяна Маркова. Чөрү Ньургаяна, бу оруолу эйиэхэ биэрбиттэригэр эн хайдах ылыннын уонна онтон бу оруолу толороргор туох уустуктар бааллар дуу эбэтэр төттөрүтүн эйиэхэ бу оруол бэйэҕэр хайдах киирдэ чэ? Үтүө күнүнэн, мин аатым Ньургуйаана диэн. Мин Олоҥхо театрыгар 2013 сылтан үлэлии киирэ сылдьабын. Ол эбэтэр Арктааҕы государственнай культурнай искусство институтун бүтэрээт, Олоҥхо театрыгар ананан үлэҕэ киирбитим. Ол курдук, оттон бу иһин оруоллара оонньоотум диэххэ наада. Улахан буоллун, кыра буоллун. Онон оттон бу биир улахан сүрүн оруол буолар. Онон Осип миэхэ бу анаан анаан да булуда уопсайынан миэхэ бу бу оруолун миэхэ сүктэрбититтэн мин олоххо олуһун долгуйабын. Онон бүгүн олох долгуйан туран оонньоотум. Атту кэнники даҕаны сайдан иһиэхпит. Күн тура-тура оонньоон истэхпит ахсын өссө элбэҕи эбинэн иһиэхпит дии саныыбын. Ону ыарахаттара элбэх буоллаҕа дии. Бу олоҥ биһи олоҥхобут диэн адьаһадаах улахан киэҥ талааһыннаах туох буоллаҕа дии. Упсайан биһи аһаҕалар олоҥхобут. Ким буолар онон туһаха буоларбыт быһыытынан биһи хаамай киэн туттарбыт диэн тойукпут ырыабыт тойукпут буоллаҕа дии. Онон бу дьэ кылыһаҕы кылыһахтаан туойуу ыллааһын диэн олох ыарахан, хас биирдии киһи хатаан олох хайаабат, бар буолбат, онон олох күүстээх дьарыгынан, күүстээх сыранан. Манныка элбэҕи элбэххэ оттон ситиһиэххэ сөп дии саныыбын. Оттон ыарахан ыарахан олох бу хамныы хамнана сылдьаҥҥын бу ыһыанаҕа туойуох диэтэххэ олоххо ыарахан бу манныктаах мээнэ туран аата ыллыыр курдук буолбатах буоллаҕа дии. Ол быһыгар аны оруолгун иһигэр оҥоруоххун наада, онтон дьэ ырыаҕын оҥоруоххун наада, иһигэр туга элбэх оҥоһуута. Бу олоҥхо сүрбэ сыл анараа өттүгэр турдаҕа дии. Эн ол туруоруну запиһын иһин көрбүтүн дуу? Мин запиһын оттон бу диэн кыралаан көрбүтүм. Онно холобур Степанида Ильинична холобур кыыс дэбилиэтиттэн биһиги холобур атын бүгүн кыыс дэбилиэни көрдүбүт. Оннонтон уопсайынан даҕаны туруору аныгы тэтимҥэ оҥоһуллан аныгы көрүүлэр киирбиттэр. Онон чэ Ньургуйаана эйиэхэ бу улахан оруолгар бүгүн сүрдээх чаҕылхайдык толорбуккар биһиги көрөөччүлэр махтанабыт. Оннонтон эн үлэҕэр салгыы айымньылаах, өссө үөһэ тахсыылаах, оннонтон туох сүрүн кылаабынай оруоллар эйиэхэ кэлэ туралларыгар баҕарабыт. Оннук хайда туруохпут, үүнэ хайда туруохпут, Олоҥхо театра диэн уопсайынан эттэххэ хаха сиригэр уонна уопсайынан аан дойду үрдүнэн соҕотох театр буолар. Онон хахабыт дьоно биһиги театрбытыгар сылдьын диэхпин баҕарабын уонна ырыабытын тойукпутун сэргээн оччоҕо эрэ хахалар бар буолуохпут диэхпин. Махтал, Диана.